Caerdydd, ein prifddinas, cartref ein arwyr ar y caeau, cartref ein senedd am ddau stadiwm fyd enwog, clywch gloncian Cardiffian sy'n dod o bob cyfeiriad, yn glyfoerio dros deisena yng Nghanad Eli. Mae ambell i wyneb cyfarwydd yn sipian ar goffi. Welswch chi a ffasiwn beth ym Mhont Cana a siop ddillad hyfryd Kitty sy'n gwerthu lot mwy na sgidiau. Ymlaen i'r eglwys newydd, ble mae'r trigolion yn fodlon eu bolia wrth hel clecs yn bodlon. Ac mewn cornel fach ym mynydd bychan, mae trysor sefydliad yn drysorfa o drigareddau. Yn 100,000 vintage, mae rhywbeth i bawb. Yn ogystal ar hen caban, dihangfa o lenyddiaeth, cardia a theganau. Ymlaen ar noson, ac i erddi Sophia gwelwch eich hun yn clincian gwydrau gwyn wrth gystadlu yn chwysr hen dewi chips yn y mochyn dyn. Un wrth un, ymlwybrwch i gyfeiriad clwb ifor bach, ble mae twrw trwy'r nos yn eich cadw chi'n iach. Caerdydd, ein dinas, ein cartref, ein calon. Felly ymunwch oll ddigolion. Cofrestrwch nawr i glywed y diweddara o holl ddigwyddiadau Cymraeg yn ein cartref. O gigs, gweithgareddau, chwaraeon, clybiau plant a drama. Chlysur Menter Caerdydd, dod o Cymru Cymraeg y ddinas at ei gilydd.